ngatur kamera, angle kamera ini ternyata agak susah ya guys ya. Coba ngatur biar enggak ini tahu kelihatan. Oke, lumayan lah dagingnya, juicy gitu. Kak, enak nggak? Kata kayak ya. Enak kak. Enak rasanya, cuman tadi itu sempet salah sausnya. Bukan sempet sih, akhirnya salah nih. Dia tuh kayak habis gitu kayaknya, terus nggak konfirmasi. Dikasih sambal hijau. Padahal kalau emang habis aku mau mah sambal yang lain, jangan sambal hijau. Tapi enak kok ayamnya. Kayak ya udah makan gak? Sama yang lain sudah makan belum? Ini pedes pol. Kayak yang ngiler ya. Ayo makan ayam juga kak. Udah sekali guys. Wah, benar sekali. Tapi nagih. Kita eksperimen. Kita celup ke semua sambal. Ini sambalnya sama sambal mata juga. Terus sambal goreng. Wah, ngawur ya. Ngawur. Wow, ngawur iki. Oke. Let's try. Aku takut tapi let's try.